Lando Dimo TV, c'est votre fenêtre sur l'art et la culture guinéenne. Abonnez-vous. Assalamu aleykum. Hara hiwraama nokku kala ka waawuɗon tooloraade o saa'i ɗoo e hoore leydi Alla ndin. Haray son hawrondire vidéoji ɗin ko partagugol, saakita muraadu kende woɓɓe kadi vidéoji ɗin, ko ina onon hara hiɗon weltana, hiɗon jarna. Ko adii kon taw en weltanto kanko Général 5 étoiles on, Mamadi Doumbouya, himo haana weltaneede. Goɗɗo si o waɗi bon geste, himo haana weltaneede ko o waɗi kon. Hay si o waɗino non bone, ko o waɗi goɗɗum goo, haray si o waɗi kadi moƴƴere, himo haana weltaneede. Si o waɗi non kadi bone, no haanira non kadi monanoreede, si o waɗiri non kadi moƴƴere, ko non kadi o haanira weltanoreede. Kono e ngal ɗon, en weltanto mo moƴƴa moƴƴa. Sabande ma non honɗum? Ko ko tawata hannde kadi carte d'identité biométrique on, ɗum ɗon woni hannde kadi gratuit. Si a naɓay kaydi jibinande ma biométrique on ka police, déposa, ɓe moƴƴinana ma carte d'identité biométrique gratuit. Hara hay 100 francs a yoɓaali. Goɗɗo wota lanndo ma ton 100 francs, jonna mo. Kala lanndiiɗo ma 100 francs, hara hiɗa mari droit wullitagol hoore makko. Sabande ma non, honɗum? Ko décret waɗuɗo enen Guinée fof jentiɗen. 100 francs wonaa yo yoɓe. Kala lanndiiɗo ma 100 francs, hara hiɗa mari an kadi droit wullitagol hoore makko. Lanndoo mo ko fii honɗum o lanndi ma on 100 francs ɗon. Voilà. Haray ko ɗum woni nder ton. Wota goɗɗo ɗawe, wota goɗɗo ɗayne. Goɗɗo si haalanii ma mbuuɗi no yoɓeede nii nii ton, haray on tigi o ɗaynii ma. 100 francs yoɓetaake. Woɓɓe non no ton, kañum kadi, ɓe yahay ton jooni ɓe fuɗɗoo wi'ugol: "Menen men wallete hetta carte maaɗa on heña. Kono non, haray ma jonnaa men seeɗa. Haray ko ma jonnaa men seeɗa." Wota on jaɓu ɗum. Wota goɗɗo jaɓu on waɗugol corrompi. Wota on jaɓu ɗum. Hey, wota on jaɓu ɗum. Jonnugol seeɗa fii no carte hettora heña, wota gooto jaɓu ɗum. Parce que ko ɗum yahata yahata ɗon haa hannde kadi watta yoɓingol. Hara non wi'anooma wota yoɓe, hara wi'anooma wota yoɓe. Parce que Lagine ɗo, ko ɗo ɓe wi'i wondema kadi fii ɓeynugol, fii jibingol, yoɓintaake, yoɓintaake ka labutaaniiji. Kono ko ton ɓe waɗi sora sorti, sora sorti, sora sorti, haa wa'i wa si yoɓete wonaa jooni. Haa wa'i wa si yoɓete wonaa jooni. O anndi ɗum no hulɓini, sabande ma non honɗum tun, wi'ugol kañum, yaha ɗon ɓeyngu ma jibina, hendoɗaa boobo ma ɗon weltoɗaa, ƴetta dongal mbuuɗi jonnaaɓe. Goɗɗo kadi si aroy jonnaali ɓe sifa ɗum ɗon. Mo mara moyen ari ɗon jonnaali ɓe. Na ɗon ɓe ɓittinta mo, ma on tigi naɓa nawɗo mum on ɓe ronka mo ndaarugol, sabande ma honɗum, sabu ɓay ɓe anndi on tigi jonnataa goɗɗum. Wonaa yen jaɓu ɗum, wonaa yen jaɓu ɗum. Si lanɗo leydi on tigi inni huunde nden ko gratuit yoɓetaake, wota gooto yoɓu, wota gooto jonnu hay 100 francs. Voilà, mo lanndike ma 100 francs, wullito hoore makko. Way. Menen neeɓii goy Lagine ɗo men anndaa ko wi'etee gratuit. Ɗum non neeɓii, heɓii duuɓi dutti. Si tawi wonii ɗum ɗo wi'aama ko gratuit, hay gertoɗe moƴƴinanee carte d'identité biométrique e dammi ɗin fow. Itti non sikke paykoy koy, hewtuɓe e heɓɓe ɓen 18 ans. Naafiri non mokobaaɓe ɓen. Fow yo yaltu moƴƴina, fow yo yahu moƴƴina kisan kisan, préparo. Si élection ji ɗin ari, wotana kala mo faalaɗaa. Parce que ko illa ɗon heɓata kadi carte d'électeur maaɗa on. On tuma non wotana kala mo faalaɗaa. Hein? Wotana kala mo faalaɗaa. Yo, en duwa wakkilaade. Weltanoɗen mo kadi, moƴƴa hen. Parce que way waɗi bon geste, mo duwa weltaneede. Général on mo duwa weltaneede, moƴƴa. Voilà, menen ko sifa ɗii ɗoo piiji men faalaa ka leydi amen. Yo taw hara menen kadi men wooday ko men heɓi hara men ittaa mbuuɗi. Parce que leydi ndi no satti, leydi ndi no satti, saa'i on no satti, fewndo aduna on no satti. Yo menen kadi yo men heɓu goɗɗum ko tawata men waaway heɓande hoore amen, tawa men ittaa hay seeɗa. Haray big up, on weltanaama, on jarnaama. Je suis trop jeune pour juger la présidence de feu Lansana Conté, mais j'étais assez mûr pour vivre celle d'Alpha Condé. J'ai même accompli mon devoir citoyen en allant voter pour lui. Cependant, après avoir observé sa gestion, je reste perplexe. Alpha Condé, un intellectuel aux grandes études, avait tout pour réussir, mais son bilan après 11 ans au pouvoir laisse à désirer. Depuis le 5 septembre 2021, date du coup d'État mené par le général Mamadi Doumbouya, je n'avais pas eu l'occasion de retourner en Guinée jusqu'à ce mois de janvier. Ce que j'ai constaté sur place m'a profondément marqué. Le bilan de Mamadi Doumbouya en 4 ans vs celui d'Alpha Condé en 11 ans. Sans aucun doute, le général Doumbouya et le CNRD, Comité national du Rassemblement pour le développement, ont montré une volonté de travailler concrètement pour le pays. Bien que je sois en désaccord avec certaines méthodes, comme les arrestations arbitraires, il est indéniable que les militaires ont une réelle envie de changer les choses. Sur le terrain, les actions du CNRD sont visibles, infrastructures, réformes, et une dynamique de travail qui contraste avec l'immobilisme des régimes précédents. L'esprit du CNRD semble s'être activé, et cela se ressent dans l'énergie déployée pour redresser le pays. L'impact sur la société guinéenne. Cette transition a eu un impact significatif sur la société guinéenne. D'un côté, certains citoyens se sentent enfin représentés par un pouvoir qui agit plutôt que de promettre. De l'autre, les arrestations et la restriction des libertés suscitent des inquiétudes légitimes. Cependant, force est de constater que le CNRD a insufflé une nouvelle dynamique. Les Guinéens, longtemps désillusionnés par les régimes précédents, commencent à croire en la possibilité d'un changement réel. Pourquoi est-ce important ? Cette réflexion est cruciale pour comprendre l'évolution politique de la Guinée. Elle met en lumière les espoirs et les défis d'une nation en quête de stabilité et de développement. Le bilan de Mamadi Doumbouya, bien que controversé, montre que les militaires peuvent apporter des résultats concrets, même si leurs méthodes restent critiquables. En conclusion, le général Mamadi Doumbouya et le CNRD ont réussi, en peu de temps, à faire plus que certains régimes civils en une décennie. Cela ne signifie pas que tout est parfait, mais c'est un pas dans la bonne direction. La Guinée a besoin de cette énergie pour avancer, tout en veillant à préserver les droits et libertés de ses citoyens. Longue vie au général, mais surtout, longue vie à la Guinée. Min mi wolnay on huunde wootere, on faalaa maron maanditoɗon. Politique Doumbouya on hino hecci on fop. Min mi wolnay on dey, Doumbouya ƴettay Guinée on fof watta ka poos mum, jindida e mum ñallal ngal fof. Ngiiru ŋaañotaako. Anndi ɓe wi'i, wo mi ƴawa mi uni, ko ka leggal, si ko ka goloyru, ko tuma uni wo si ƴawa. Ko goɗɗo ƴoƴi wo, ñande goo futuro heeway mo e laawol. Baalil non no ugginii no ñaamude, mais no anndi si futuro heewi. Guinée, Doumbouya waɗay on e leer. Ɓay kala présidentjo arɗo, hiɗon dullani mo. Kala présidentjo arɗo, hinaa on ɗon, Doumbouya o wallay on hikka haa yi'on. Si o iwi, si on heɓii président, wallahi billahi, ko o waɗi wo o wi'ay no haani. Parce que o ne'ay on, o annday on, o anndinay on au fait ko honno laamortee e si goɗɗo laamike, ko honɗun e honɗun o waɗata au fait. A yi'i d'abord o waɗi ono carte d'identité biométrique on gratuit ka. Ɗun ko duwanoo ɗun wonde gratuit depuis. Na fii o ari fewndo makko ɗoo, o waɗi ɗun gratuit, Guinée o fof immorta inna wee, Doumbouya golli comme ça, comme ça. Non! Si o gollay, maa si o golli, yo yaltin publiquement. Hannde la Guinée, hay fus tambitaaka. Wonaa waɗayɓe culture musicale, wonaa Fédération guinéenne de football, wonaa nokku. Sa yii Guinée no immoo ɗoo yaa joua match amical, hay si ko amical jouete, c'est loi le stade en jouata. Qualification ji feƴƴuɗi ɗin ɗoo fop, ko match hombo la Guinée joui nongo? Wo Doumbouya no gollude. Min mi wolni on, o ƴettay on fof o waɗa ka poos makko, o jindida e mum. Ɗoo nii nongo jouata amical, jouata compétition, jouata fus, wonaa 28, wonaa laawi woodi, wonaa fus, courant alaa e capital ngal 24 heures sur 24. Si courant heɓaaki ton, ko honto courant heɓotoo 24 heures sur 24? Yewtindiren goonga. Doumbouya, politique makko on no hecci Guinée en. O anndinay on non si goɗɗo laamike, ko honno comportorta au fait. Min mi wolni on dey. Dès que Doumbouya iwi ɗoo, si en heɓii lanɗo, Billaahi wallaahi, en annday e ɓii lanɗo. Mais ɗo yo iw. En santay d'abord, o anndinay en ko hombo woni Dumbuya, hara naa ka hunduko. E yi'ay mo ñalorma teɗɗan. Gine en, etoɗen dey, ɗuma on ga. Min mi innan non no feeta, mais ardinen hakkil quoi, au fait. Dumbuya holla en si goɗɗo laamike ko honɗun e honɗun watta. Buy no gaa goy. Lando Dimo TV, c'est votre fenêtre sur l'art et la culture guinéenne. Abonnez-vous.